igama ndinguNontathu ozalwa kwaJako. Utata nguJoel, umama nguJanet. Iminyaka yam ngama-86. Ndizelwe ngo-35 ngoNovemba ngomhla wesi-3. Nditshatele kwaMjoli. Abazali bam yayingabalimi, belima ngesiXhosa. Utatomkhulu nomakhulu babesebetshonile. Ebomini bam bendilima. Utata wasifundisa ukulima nomama bebengabalimi. Bendinesitiya sam, ndinenzuzo ngaso eso sitiya. Bonke abantwana basekhaya babe neendawo abazilimayo. Sithengisa umbona neembotyi, izilimo zakudala, hayi umbona neembotyi. Zichuma, kudala kwakuchuma. Ndandifumana ngokulima, ndithenge ilokhwe, ndithenge iincwadi zesikolo ngezilimo zam. Qale ndimdala esikolweni, sendisazi. Ndifunda amagama, kuthiwa hayi awukayi kwezo ncwadi, qalela ekuqaleni ku-A. Ndimdala, ndandina-10 years uqala kwam esikolweni. Ndafunda, ndoyiswa xa ndiku-5, ndipasile. Ndoyiswa kuzigqithisa uba kwakufundwa ngemali. Esikolweni yinto ebendiyifuna nabazali befuna. Ndaya esikolweni, ndafunda, ndizifundisa. Umama ebengumlimikazi umama notata, endisaphile ngaloo mfundiso nangoku nditshatileyo. Ndaba nelakhi, ndatshatela umyeni ongumlimi naye othanda ulima. Ndisaphile ngokulima nangoku ndinale minyaka ingama-86. Ndithengisa iikhaphetshu ngokulima, ngemfundiso kamama notata neso ke ndanditshatele kulo. Ndisalima nangoku. Iitapile zithengwa kum, ikhaphetshu ithengwa kum. Bandipha amandla empilo, ndiphile ngaloo nto. Udankelo wengezele emandleni am. Ku-Standard 5 iincwadi sasizithengela. Ngoku ndabona uba ndiyoyiswa kukuzithengela iincwadi, ndatshata. Nditshate kaloku sindimdala, nasesikolweni ndimdala. Ndatshata ke ngoku, upasa kwam u-5 andaya ku-6. Umyeni nam yayinguWinet Solomzi Mjoli. Isoka lam ndidibene nale caweni, lathanda uba linditshate ngoba icawe ndandiyithanda, nalo ke kowalo yayithanda icawe. Wathi esawuza kum ke nabazali bavuma uba ngumntu wecawe, ndazawucelwa ke ndatshata. Umtshato omhlophe. Zange ndizimele mna, ndalotyolwa ndatshata ngelokhwe emhlophe. Ngalaa mini yomtshato yayiziinqwelo, kwakungekho zimoto. Impahla yam yayawuthathwa ngeenkabi, kubotshwe i-12 kwalayishwa impahla. Ndahamba. Andiyithethanga uba umyeni wam lo nditshate naye wayengasenabazali yena. Ndafika ndangumzali
mna wakhe wabo. Ndafika bebathathu. Ndangunina wabo ke ngoku bajonga kum. Ebengomdala kowabo. Bakhula ndabelusa aba bezemva kwabo, beluswa ndim. Ngokulandelelana kwabo ndibaphekela, uba ndibahloniphi ndibasela ukutya ebakhwetheni. Bade banabafazi. Abafazi ndafana noba ndingunina zala. Bakhulela kum, baphuma amanxiwa bephuma kum, ndibakhela bephuma ngesihle bobathathu. Bade ke ngoku bakhula kwezo ndawo batshona, bafikelwa ziintlungu batshona ke ngokulandelelana kwabo. Umntu oselekho ngoku kwaMjoli ndim nenzala yabo. Ngokugcinwa nguThixo ndazimisela uba uyandithanda uThixo. Nam into embi andiyifuni. UThixo uye kwicala loba makandigcine kuba ndisabagcine abantwana nangoku. Ndimtshu okhoyo. Kuthiwa momkhulu nomzukulwana, uthi momkhulu igama lam ngoku sendingumomkhulu. Noba ngumzukulwana uthi momkhulu. Isizukulwana, nothi mzukulwana, isizukulwana. Kokwethu sasibahlanu. Atshona amadodana amabini ngokulandelelana kwabo. Kwasala iintombi ezintathu. Yathi eyamagqibelo yatshona, kwasala iintombi ezimbini uba zisekhona ngoku. Zitshatile, zinemizi yazo, zisekhona ngoku ezo ntombi zimbini. Nazo zinabazukulwana. Undiphile uThixo. Ingoma yam nguYesu Langa loMphefumlo. Akumnyama xa ekhona uYesu, akumnyamanga. Makungabikho nanye into enondahlula naye.